Ija Akashvani Itanagar, ani October let ma ni cha azam tarik hombar. Ipo hansong azam baji puni minute ngoi ke pesham na kem wan cho chai ka pang kapai. Pawang ka ho pang hi phale wang kap wang suai. Atha punga cha zan le tuma wan shi ngai dong le ngo ke Israel desh to ke Indian khanak pho vanakat le azan ang mok sa ke Operation Ajay Motho ang ke hotham azo kang pa dingpik van e maja New Delhi kap le boma haja dingpik ma mihok ani Nepal desh khanak le atat ko le mihok hota puni azam Indian khanak van le boma haja dingpik van tan ang airport ma Union Minister of State for Steel and Rural Development Faggan Singh Kulaste bang le haja ka Ministry of External Affairs tham ka pa Arindam Bagchi e ngai van le. Mizoram State ang ke single phase boma Chhattisgarh State howang phase assembly election ang ke candidate tham e ma candidature achat le chuak ang ke hoshuk tarik ani chang le boma haja constituencies pho ang ke nomination lai scrutiny ladwa. Mizoram State ma ke pangnu puni constituency boma Chhattisgarh ma Puliban constituency tai ke ma ke huak sa constituency ma le la ang ke haja election hai ang ke let ni anat tarik ni la ang ke chang tai le. Kahoma ajang baji bo ma Madhya Pradesh State single phase assembly election hiya Chhattisgarh State second phase election ang ke nomination lai ija le ni saban tarik kap le ko ang suakai boma haja state ni ma haja election hai ang ke let ni ban anat tarik ni lai. Sikkim State ma chonchon le hai ke tichan molem e tabi jau khanak nu hia thamana amat asam ama ashi le to kya kho seasan ang mokasa ke relief operation modasat Indian Air Force IAF tham e atha chu mokasa le ngotan taile. IAF tham e haja operation ma atha kap le hotham ho ani puzam ani ma hom dingpik aham ataina boma hom e haja ma haja tichan molem hai kya honoi to kya mihok hazat ani ani taku jau civilian khanak pho paule azanana boma haja tichan singan toi tai hai dong kya honoi to lak ta hazat saban ani ho achet aga keji taku jau relief toina pong tai ena. Haja bama Sikkim State Disaster Management Authority tham e haja tichan molem e po pak kya huak azam district to kya mihok hazat ali ho ali ban achet khanak paule azan doa boma haja ma kya hazat ta ho achet puni ban ani khanak huak ban aku hanle relief camp ma dan tham le taile boma mihok puzam ban azok khanak athak ap le ma atak chok taya le van le. Hotham anying pa Ziro Private School Festival pon potu so mani Ziro honoi ma kya he pa ka futsal ground ma aso apho le asuk dua. Kahoma ajang ba ni ali hanpak ma angwat aso kya haja private school pho pon potu so ma haja school pho hanpak ma hobo phat sports lai ngak literary hia hoson hophat culture ma apan ang competitions pho angot aso le boma haja ma haja Ziro Valley ma kya huak sa ani school to kya mihok hazat ani ho aga taku chu lan nosam haka hile boma haja makhang e Ziro Mid Education Center School makhang e kya Likha Disum e Student of the Year Award boma Kids Quest School e School of the Year Award kaple. Dharamsala honoi ma kya HPCA Stadium ma maja abau kya ICC Men's Cricket World Cup ang kya ta cricket bau match ma India e New Zealand desh to wicket ali makhang e lat le. Match ma New Zealand e howang ma batting hon le puni ban over ma pangnu wicket amatan to le ho ani punam ban azam run zingke to kai ang azong kya ma India e azok wicket amatan to le puni achet over ma vai haja to kai le run zing le chuak le boma match ma Virat Kohli e hota ali ball ma puli ban aga run zing le tho lan le. Kahoma ajang ba haja ba ma India e maja lat ke haja match to khanga atat ko le huak aga match tele le lat le haina boma haja ko le India atha point table ma ban point kap le nok phai thak ma sat le taile boma India phang phang ma put le New Zealand sada hai le taile. China desh Hangzhou honoi ma angot aso le ngonoi tai kya hotham ali ang pa Asian Para Games hobo phat pan tu so ma India e ani khau ani gold medal, azam silver medal, boma azam bronze medal le atat ko le khau achet medal kapalat le. Haja makhang e hobang ma ta silver medal sheko am T Liam Ham pan canoeing bau ma Prachi Yadav e kap le wang le boma haja phai ma laka am kezem phat high jump T63 bau ma Shailesh Kumar e gold medal, Mariappan Thangavelu e silver medal boma Ram Singh Padhiyar e bronze medal le India e pangnu hot le kap le. International Atomic Energy Agency, IAEA, hotham Director General Rafael Grossi ani India tota official visit ang apong ang wang le moma haja IAEA Director General van pon antol van kya zang van ma External Affairs Ministry tham official kapa Arindam Bagchi e Grossi hale wang kya e India hia IAEA ni ba homo khosat holam tamtai le achana mai le pha ang kya le van le. Kahoma ajang ba haja IAEA hotham nuclear motho satju cooperation hia nuclear technology talakya homa shi lamto kichang le ha mai jang ma la asu mai mot zat pho ma la sa ang kya pak tiketo ang jing kya ta center chang le boma India 1957 jang po to khang e yo haja agency hotham ma ta founding member chang le kaho ibai.